أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Делан гергара нах, Дела реза хуьлда царна, царна зерате вахар, тӀаккха зераташка оьхуш болуш болу нах, цара лелош дерг бидӀат ду, цара лелош дерг ширк ду бохуш, ваххабиюнаш бу бохуш болу Делан мостагӀаш даржийна, халкъана юкъе даржийна къамелаш ду, питанаш ду. ТӀаккха цунах лаьцна зерате вахар хӀун ду ша? Цуьнан маьӀна хӀун ду? Цига вахарна тӀера Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабийн заман чохь хиллай зерате боьлхуш, хиллай зерат тӀехь маьждиг деш. ТӀаккха цунах дерг хӀун ду техьа аьлча, эггара хьалха вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамел тӀера дӀадолор ду вай, хӀунда аьлча зерате вахар, иза кешнашка вахар маьӀнин тӀера хьадогӀуш ду иза. Эггара хьалха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ахьа Делан гергара нахана зерате вахар боху, вай Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха шу кешнашка гӀо шу аьлла цо, ша кешнашка воьдуш хилла иза, ша доӀа деш хилла иза. ТӀаккха хӀун олуш хилла вай Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кешнашка чоьхьа ваьлча, я кешнашка тӀехволуш, хӀун олуш хилла цо? السلام على أهل الديار من المؤمنين والمسلمين. Делера салам-маршалла хуьлда шуна, хӀай кешнийн охӀлу, бусулба нахах, ийман диллина болуш болчу нахах. ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين. Дала къинхетам бойла тхох хьалха дӀабоьлхучарна а, тӀаьхьа тӀедогӀур долчарна а Дала къинхетам бойла. وإنا إن شاء الله بكم للاحقون. Тхо Дала мукъалахь шуна тӀаьхьа тӀекхуьур ма ду шуна аьлла. Нагахь санна ша Элчано, Ӏалайхиссалату, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла салам луш, тхо тӀаьхьа тӀедогӀур ма ду шун бохуш, цаьрга дӀадаш долуш долу къамел оцу кешнийн охӀлунна хезаш ца хилча, тӀаккха цаьрга и къамел дан уьш хьакъ ца хилча, тӀаккха иза цунна бакъо ца хилча, и суннат ца хилча, вай Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, дийр дацара цаьрга и къамел. Вай Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цо дина долуш долчу къамелех кхин а хьадогӀу кешнашкахь: السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله للاحقون، أسأل الله لنا ولكم العافية. ТӀаккха иштта Делера салам-маршалла хуьлда шуна, хӀай бусулба нехан, ийман диллина болу нехан охӀлу. Делера салам-маршалла хуьлда шуна. Дала мукъалахь тхо шуна тӀаьхьа тӀекхуьур ма ду шуна. Ас доьху-кх Деле, элира вай Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна а, тхона а, шуна а аьлла. Тхона а доьху, шуна а доьху ша, Ӏалашвар доьху ша аьлла. ТӀаккха эггара хьалха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатехь сецнарг хӀун ду? Кешнашка вахар суннат хилар цхьаъ. ТӀаккха шолгӀа, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга хитӀаб дина хилар, шу бохуш, цо цаьрга салам луш хилар шиъ. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кешнаш чохь, кешнаш гергахь доӀа дина хилар. Беллачарна а доӀа дина хилар, дийна болчарна а доӀа дина хилар. Дуьнен чохь болчарна а, дуьнен чохь бохучарна а цо доӀа дина хилар. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамелехь соцуш ду иза. Иштта Бакъиъ кешнашка ваьлча, олуш хилла цо: اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم. Везан Дела, окхеран йолах тхо ма хадде ахь. Везан Дела, акхарел тӀаьхьа тхо питнаца ма лаца ахь, бохуш доӀа деш хилла цо. Хьажал, вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Бакъиъ кешнаш, оцу кешнашкахь, тӀаккха инзаре дукха асхьабаш бу оцу кешнашкахь дӀабехкина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дуьнен чохь волуш дуьйна схьа а, цуьнан шен доьзалш, цуьнан асхьабаш бу оцу Бакъиъ кешнашкахь дӀабоьхкина. Оцу Бакъиъ кешнашкахь тахана лоруш дийнахь 10 эзар асхьаб ву аьлла, оцу Бакъиъ кешнашкахь. И хӀун кешнаш ду аьлча, вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна зерат а дина хьо араваьлча, хьо нисса юьхьдуьхьал лаьтташ долуш долу, оцу Мадинатехь долуш долу кешнаш, царех олу Бакъиъ кешнаш олий. Ша Мадинат чохь мел ву, оцу цигахь волуш волу стагана хӀора дийнахь цига вахар суннат ду аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатехь сецна ду эли вай, кешнашка вахар, дуьнен чохь болчарна а, дуьнен чохь болчарна а, боцчарна а оцу кешнашкахь доӀа дар. Цхьаъ, шолгӀа, Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Шу Дала боху-кх, аша доӀа де, хӀай шен лайш, ша жоп лур ду шуна. ТӀаккха Дала боху вайга шега доӀа де, ша жоп лур ду шуна. ТӀаккха и Къуръан аят хьаэцна вай хьовсахь, тӀаккха дихкина дац, чӀагӀдина дац, хестадитина ду иза. И дехкуш а, и чӀагӀдеш а хьадеана Къуръан аят дац, я хьадис дац. ТӀаккха я оцу хьокъехь кешнашкахь доӀа дан мегар дац, кешнашкахь доӀа дан, тӀаккха доӀа дарна юкъе яра аят ца догӀу аьлла, цу юкъе хьадеана цхьа а Къуръан аят дац, цхьа а хьадис дац. Сацам бац цу юкъе хьабеана. Цу юкъе хьабеана сацам ца хилчи, тӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чохь болчарна а, дуьнен чохь бохучарна а кешнашкахь доӀа дина хилчи, цигахь хӀун соцу хьуна аьлчи, тӀаккха хьо оцу Къуръан аятаца Ӏамал еш ву хьо, цхьаъ, шолгӀа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатаца Ӏамал еш ву хьо. Цхьаболчара олу тӀаккха, хӀан-хӀа, масала, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна каш уллехь доӀа дар къастийна ду, тӀаккха иштта кхечанахь кешнашка уллехь доӀа дан мегаш дац. Дика ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна каш уллехь доӀа дар, цунна равзат уллехь доӀа дар суннат ду. Амма и цунца къастийна ду аьлла цхьа а далил дац. Цунца дихкина ду аьлла цхьа а далил дац. Цунца цхьа а далил ца хилчи, тӀаккха хӀун пайда хьаоьцу вай оцу къамелах? Оцу къамелах хӀун пайда оьцу аьлчи, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна уллехь, цунна равзат уллехь, и дӀавоьллинчу равзат уллехь доӀа дар суннат хилчи, иштта цунна ларах дӀабоьлхуш болуш болу Делан гергарчу нехан, уьш дӀабоьхкина болуш йолчу меттехь а доӀа дар суннат хилар соцу. Суннат хилар соцу, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна равзат уллехь доӀа дар суннат ду, кхечанахь суннат дац аьлла, цу юххе далил догӀуш ца хилча, иза доьхкуш далил деана ца хилчи, тӀаккха цигара хьадогӀуш дерг хӀун ду? Делан гергара нах, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ларах хьа, цунна доьзалш, цунна асхьабаш, Делан авлияаш, Делан гергара нах, тӀаккха царна уллехь ахь деш долуш долу доӀа дар суннат ду хьуна, тӀаккха суннат муха дац иза, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, кешнашкахь дина хилча доӀа, дуьнен чохь болчарна а, дуьнен чохь бохучарна а, и суннат хилча, ткъа Делан гергарчарна уллехь суннат муха дац иза, кхин а чӀогӀа суннат ду-кх. ТӀаккха кхин а чӀогӀа мел болуш ду-кх, доӀина жоп далар герга долуш ду-кх. Найсабури бохучунах дуьйцуш, Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис даладо иза, тӀаккха Ибн Хузайма бохуш хилла, хьадис Ӏилмангахь воккха имам хилла иза. Оцу Ибн Хузайма волуш, ша цхьаьна а волуш, шайша бара Ӏела бохуш хилла иза, Ибн Муса ар-Рида бохучун кӀант, Делан гергарчарех. Оцунна каш уллехь ша нисвелира цуьнца, ша чӀогӀа цец ма велира олий дуьйцу цо, оцу Ибн Хузаймас цигахь бина хилла болуш болчу оцу лераман, ша оцунна, оцу Делан гергарчунна, оцунна каш тӀе ша тӀеӀоттавелча, цунна зуьйрте вуьйш цхьаьна ша вара цуьнца, тӀаккха цунна шайшиъ тӀекхаьччул тӀаьхьа, оцу Ибн Хузаймас хьадис Ӏилман имам ву иза, хьадис Ӏилман имам ву иза, дуьнен чохь машхӀур а волуш, макъбул а волуш, тӀаккха гӀараваьлла а волуш, къобалвина а волуш. ТӀаккха оцу меттехь цо бина хилла болуш болу лерам, цо дина хилла долуш долу сий, цигахь цо дина долуш долчу томанах, цигахь и хьаставаларах ша чӀогӀа цец ма ваьллера, олий дуьйцу-кх цо. ТӀаккха иштта Захаби бохуш ву иза, Сияру аӀламин Нубала бохуш долу, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цунна тӀера хьан дуьйна цхьа а иштта цу заман чохь мел хилла болуш болчу нехан, тӀаккха церан дахар дуьйцуш, уьш дуьнен чу бовлар, церан дикалла дуьйцуш, цкъа уьш муха бара, и мегаш вара иза, мегаш вацара иза, церах долу хӀума хьадуьйцуш, оцу Захабичо дина, тӀаккха онда белхаш бу цо бина. Царна юкъахь МаӀруфул Кархи хьахочу меттехь, оцу Захабис олу, оцу МаӀруфи Кархи каш, Дела реза хуьлда МаӀруфул Кархина. И МаӀруфул Кархи ша мила ву хьуна аьлча, тӀаккха кхана къематдийнахь Дела везар марзонах вехна а волуш, маьхьшар майда вогӀур волуш верг ву иза. МаӀруфул Кархи мила ву хьуна аьлча, МаӀруфул Кархис аьлла-кх, оха Багъдад кешнашкахь ша дӀаволлар ца деза-кх шена аьлла. ХӀунда ца деза хьуна аьлла хаьттича, МаӀруфул Кархис элира, Дела реза хуьлда цунна, хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла болуш болу салафу салихьех ву иза, хьалха дӀабахана болуш болу салафех ву иза, тӀарикъат нахах ву иза, Делан гергарчарех ву иза, тӀаккха устазалла деш авлияъ ву иза. Оцу МаӀруфул Кархис элира, оха БагӀдад кешнашкахь ша дӀавалар ца деза-кх шена аьлла. ХӀунда ца деза хьуна, ма доккха ду ахь дуьйцург? Оха БагӀдад кешнашкахь дӀабоьхкина ма ду-кх Делан гергара нах бу-кх аьлча. И Делан гергара нах цигахь дӀабоьхкина болу дера, а царна юкъе дӀадолла сайн дегӀ ду аьлла, ца хета-кх шена, элира цо. Царна юкъе дӀадолла дегӀ долуш вац-кх ша, цундела ца деза-кх шена, элира цо. Оцу МаӀруфул Кархи каш хьахдечу меттехь, оцу ЗахӀабис олу, и цуьнан каш муха дара хьуна аьлча, قبر معروف الكرخي الترياق المجرب. ТӀаккха зе а зийна, гатвелла волуш волуш волу саг улле веача, цигахь доӀанна жоп луш дара-кх цуьнан каш аьлла-кх цо. ЗахӀаби къамел ду иза. ТӀаккха Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Делера салават-салам хуьлда Делан элча, Делан гергара нах, оцу заман чохь, масала, оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и дӀавоьллина хилла волуш долчу цуьнан равзатан уллехь ламаз динай теша асхьабаш аьлча, дина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь дуьйна схьа хиллай теша Делан гергарчунна тӀаьхьа, тӀаккха маьждиг деш хиллай теша аьлча, хилла. Ткъа пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долуш долу къамел, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа оцу жуьгташа а, насараш олу эрмалойн динехь болуш болу нах бу. Жуьгтий бу, насараш бу. А церан хьокъехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дош ду деана: «لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد». Дала неӀалт аьлла-кх оцу жуьгташна а, оцу эрмалойн динехь болуш болчу нахана а, шайн пайхамарийн кешнаш лаьцна хилла болу, тӀаккха сужуд до меттигаш йина аьлла. ТӀаккха оха меттехь цхьаболчара, юха кхин цхьа хьадис доху: «اللهم لا تجعل قبري وثنا». Везан Дела, сан каш жӀар ма е ахь, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «لعن الله قوما اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد». Дала неӀалт аьлла-кх къоманна шайн пайхамарийн кешнаш сужуд до меттигаш йина лаьцна хилла. ТӀаккха и хьадис, масала, дуьхьал а деттуш, оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна а, Делан гергарчу нахана а, царна уллехь ламаз дан мегар дац, тӀаккха пайхамар, Делан эвлаяашна тӀаьхьа, тӀаккха царна тӀехь къубба ян мегар дац, оцу чохь ламаз дан мегар дац бохуш, тӀаккха и хьадис дуьхьал дала доккху оцу ваххабиюнаш, оцу Делан мостагӀаша. ТӀаккха оцу хьадисан маьӀна хӀун ду техьа аьлча? Ибн Хьиббана дийцина хьадис ду иза, сахьихь хьадис ду иза. عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة قال: رأيت أسامة. ТӀаккха Ӏубайдуллах дийцира, Ӏабдуллах дийцира, Ӏутбатах дийцира. Цо элира аьлла, шена гира аьлла, Усамат, пайхамар, Ӏалайхиссалату, цуьнан асхьаб ву иза, يصلي عند قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делера салават-салам хуьлда Делан элчан и дӀавоьллина долуш долу равзатан, цуьнан кашан уллехь. فخرج مروان بن الحكم. Марван хьааравелира. فقال, цо элира: «تصلي عند قبره؟» Цуьнан каш уллехь ламаз деш вара хьо аьлла. قال, цо элира: «إني ша أحبه», и Делан элча дукха везаш ву-кх ша, элира Усамас. ТӀаккха цхьа кхин хьадис доху, Хьакимас даьккхина хьадис ду иза, тӀаккха ПетӀамат, Дела реза хила цунна, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан йоӀ, كانت تزور قبر عمها حمزة كل جمعة فتصلي وتبكي عنده. ТӀаккха хӀора рузбан дийнахь шен деваша Хьамзатан зерате йоьдура иза. Цигахь цунна уллехь ламаз дора цо, цигахь йоьлхура иза цунна гергахь. ТӀаккха Ӏайшат, Дела реза хила цунна, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дӀавоьллина хилла волуш волу оцу хӀусамехь ламаз деш хилла цо. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза цунна, да Абу Бакр Сиддикъ цул тӀаьхьа дӀавоьллина, цу чохь ламаз деш хилла цо, цу чохь доӀа деш хилла цо. Цул тӀаьхьа Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, и дӀавоьллинчул тӀаьхьа а цу чохь ламаз деш, цу чохь доӀа деш хилла цо. Ӏайшат, Дела реза хила цунна, дуьнен чохь болуш, дуьнен чохь боцуш, цхьа а башхалла яц оцу Делан гергарчу нехан. Цига башхалла йоцийла мичара хьагойту хьуна аьлча, оцу Ӏайшато, Дела реза хила цунна, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Абу Бакр Сиддикъ, цу чохь Ӏумар ибн ал-Хаттаб дӀаволлале, шен коьртара йовлакх дӀадоккхуш хӀума деш хилла цо. ХӀунда цӀийндена хьалха а, дена хьалха а, тӀаккха коьртара йовлакх дӀадаккха а мегаш долу дела. Амма Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, и дӀавоьллинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа оццу хӀусамехь, оццу чохь коьртара йовлакх дӀа ца даьккхина цо. ТӀаккха хаьа вайна, иза Делан гергара нах дуьнен чохь хилар, ца хилар цхьа а башхалла йоцуш дуйла. ХӀунда дуьнен чохь вац кхера аьлла, коьртара йовлакх дӀа ца даьккхина-кх Ӏайшата. Дуьнен чохь и шена хьалха волуш санна, и коьртара йовлакх дӀа а ца доккхуш, тӀаккха и амру лардина-кх Ӏайшата, Дела реза хуьлда цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь Делан гергарчунна тӀехь, тӀаккха маьждиг динай теша аьлча, тӀаккха цига деана хьадис ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, эггара хьалха шен къамелехь дӀахаийтина ша дуьнен чуьра дӀа а валале дуьйна схьа, ша, шен каш, маьждиг цхьаьна хир дуйла. Муха? «Ма байна къабри ва минбари». Шен кашний, ша дӀавоьллина долуш долу шен кашний, шен равзатний, минбарний, ша хьехам бан тӀеихина долуш долуш минбарний юккъехь ерриг, «равдатун», ялсаманин беш ю шуна, «мин риядил джаннати», ялсаманин бошмаш ха аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа къамел ду иза. ШолгӀа къамел, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь Муджахид Аби Басир бохуш хилла иза Пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабашха стаг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дуккха а хилла болуш болу асхьабаша цунна гондахь маьждиг дуьйгӀира, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьало ца йира царна. ХӀан-хӀа, аша динарг нийса дац ца элира цо. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Масжидул Хайф бохуш маьждиг ду иза, оцу чохь ламаз деш хилла. Дуккха а хилла долчу къамелехь деана Масжидул Хайф бохуш долу маьждиг, хӀун маьждиг ду аьлча, Минахь долу маьждиг ду иза. 70 пайхамар цу чохь дӀавоьллина ву аьлла деана. ТӀаккха Масжидул Хьарам, вай КаӀбат йолуш йолу меттиг, оцу кертахь рукнаний, оцу Рукнул Яманиний юкъахь, тӀаккха Хьажарул Асвадна юкъахь, Хьажарул Асвадна юкъахь, тӀаккха неӀаршна юкъахь, Мултазам олу цу меттехь. Иштта оцу меттигаш юкъахь дӀабоьхкина пайхамарш бу аьлла даьхкина дешнаш ду. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, амру ца дина, и пайхамарш хьа а лахе, цу чуьра хьабаха аьлла. ТӀаккха уьш маьждиг чохь бу. ТӀаккха вай Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха дина долуш долу къамел хӀун къамел дара аьлча, шен кашах жаӀар ма е бохуш долу къамел, и къамел баккъалла жаӀар ма е шен кашах боху къамел ду-кх. ТӀаккха оцу каш тӀехь сужудаш ма де, оцу каш тӀе, каш тӀехь ламазаш ма де, сужуд дан меттигаш ма е боху маьӀна ду-кх цунна. Цхьа а стаг вац, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, я цунна зерате ваханарг, я цунна асхьабийн зерате ваханарг, я эвлаяийн зерате ваханарг, оцу каш тӀехь сужудаш деш стаг вац, я оцу кашах жаӀар йина стаг вац. ТӀаккха Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долуш долу амру, цо дина долуш долу нахью, ма де аьлла долуш долу вай кхочуш а дина. ТӀаккха нагахь санна Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна лиънарг оцу Делан гергарчун уллехь маьждиг ма де бохург хиллехь, оцу асхьабашка эр дара цо, аша лелорг хьашт доцург ду, яра мегар долуш дац, ма де окху асхьабан гондахь маьждиг аьлла. ХӀунда оцу маьждиг чохь ламазаш дийр ду. ТӀаккха цунна маьӀна шиъ даьккхина-кх Ӏелимнаха цунна маьӀна. Цхьа маьӀна оцу каш тӀехь ламаз дар ду, шолгӀа маьӀна оцу кашах къилба а дина, оцу къилбан тӀевирзина ламаз дар ду. Амма Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀевирзина доӀа дар, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна уллехь хилла болуш болу асхьабашна а, хьалха хилла болуш болу салафу салихь, церан лорах хьадеана ду, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе а бирзина доӀа дар. ТӀаккха цунна тӀе а бирзина доӀа дар, иза Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунца тавассул дар ду иза, тӀаккха Делаца хоттавалар ду иза, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах беркат эцар ду иза, тӀаккха баккхий хилла болуш болу имамаш, имам Малик тӀехь, мазхӀаб да хилла волуш волу, салафу салихь хилла волуш волу, цуьнгара хьадеана къамел ду-кх, паччахьо шега къилбан тӀе дӀаверза ша, я Элча, Ӏалайхиссалам, цунна тӀе а вирзина доӀа де ша аьлча, ахь муха букъ тухур бара аьлла имам Маликса, тавассул дина хилла волуш волу, вай да Адам пайхамаро шеца тавассул дина хилла волуш волчу вай пайхамарах, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь муха букъ тухур бара аьлла-кх цо. Имам Маликс, Дела реза хила цунна. Цунах тӀаккха хуьлуш дерг хӀун ду аьлча, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла долуш долу неӀалт аьлла, оцу кашах жаӀар йина хилла болуш нахана, оцу каш тӀехь корта охьа а бетташ сужуд деш болуш нахана, оцу кашах къилба а дина, кхунна тӀе а вирзина дийр ду ша ламаз бохуш, къилба дина болуш нахана. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна шен заман чохь, цунна йоӀ ПетӀамат Хьамзатана тӀе а йоьдуш, цига уллехь ламаз а деш, цигахь елха а йоьлхуш, цигахь доӀа а деш хилча, тӀаккха Усамат, Дела реза хила цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна уллехь, цунна каш уллехь, цу дӀавоьллинчу равзат уллехь ламаз дина хилча, цига уллехь доӀа дина хилча, кхидӀа болуш болуш асхьабаш а. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, МуджахӀид Аби Басир бохуш волчу оцу асхьабан тӀехь асхьабаш маьждиг дечу хенахь, аша ма де хӀара, аьлла, элчано нах дина доцуш, иза Ӏадъийна долуш долу хӀума суннат ду иза. Суннат хӀун ду? Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, динарг ду, цо аьлларг ду, цунна хьалха цхьаммо дан а даш, цо ма де ца олуш иза ӀадӀар, иза а цунна суннат ду. Цундела, тӀаккха, кхунах хуьлуш дерг хӀун ду аьлча, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, эггара хьалха кешнаш гӀошу, кешнаш бахар суннат ду шуна, валар дагадайташ ду шуна, эхарт дагадайташ ду шуна аьлла хилча. Цхьаъ, шолгӀа, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чохь болчарна а, дуьнен чохь боцчарна а доӀа дина хилча. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабан тӀехь маьждиг дайтина хилча, тӀаккха цу чохь ламаз дийр долуш, цу чохь дийр долуш, цу чохь доӀа дийр долуш, и болх лаьттина хилча. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дуьнен чохь воллушехь дӀа аьлла хилча, ша дӀавоьллина долуш долу шен кашний а, шен минбарний юккъехь ерг ялсамани беш ю шуна. Иза элчано, Ӏалайхиссалам, дӀайийцинарг къайле хилла иза. ТӀаккха цунна тӀехь маьждиг а дийр долуш, шорта а дийр долуш, цунах доккха маьждиг а хир долуш, и болх хир буйла. Шений а, шен дӀавоьллина долу шен кашний а, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хутба деш долу оцу минбарний юккъехь дерриг, иза ялсамани беш ю шуна, ялсамани бошмашха, я а ю и ялсамани беш, оцу юкъахь долуш долу латта хьа а даьккхина, оцу ялсамани чу дӀахьур долуш ду и латта. ТӀаккха и болх лаьттина хилча, Дала Къуръан чохь доӀа де аш, ша жоп лур ду шуна бохуш, Къуръан аят деана хилча, и доӀа дара, кешнашкахь ма де аш аьлла деана, цу юккъе деана нехь ца хилча, иза хестна дитина хилча, Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла долуш долу неӀалт, оцу сужуд даш хилла болу хьакъикъи маьӀна, сужуд дан меттигаш, хьакъикъи маьӀна, мажази маьӀна, нис тӀехь, прямой переносный смысл олу цунах, хьакъикъи маьӀна, мажази маьӀна шиъ цхьана дашехь гуллуш ца хуьлу иза. ТӀаккха маьждигаш тӀехь ма лаца бохуш долу хӀума, иза мажази маьӀна ду масаджида бохуш дерг. Амма сужуд дан меттиг, сужудан корта беттар, каш тӀехь сужудан корта беттар, оцу сужудан, тӀаккха цунах къилба а дина, оцу каш тӀе вирзина ламаз дар. Иза хьакъикъи маьӀна олу цунах, прямой маьӀна ду иза. И шиъ цхьана дашехь гуллуш дац, гулдала йиш йолуш дац иза Ӏилман чохь. ТӀаккха цундела иза гуллуш далахьара, тӀаккха сехьа хьадаьккхина долуш долу хьадисаш, и хьадисаш дуьхьал-дуьхьал дехтур ма дара уьш. Цундела вай пайхамарна лиънарг, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кашах жаӀар ма е аш. Оцу каш тӀехь корта бетташ, сужудаш даш, ламазаш ма де аш. Шен каш тӀе бирзина, ша каш тӀе а вирзина дийр ду ас ламаз бохуша. Масала, вай ца боху иза къилбан агӀо иза ялахь, и ца боху вай. ТӀаккха, амма къилбан агӀо иштта а йолуш, иштта, масала, цунна кашан дуьхьал-дуьхьал тӀе а вирзина, каш тӀе а вирзина дийр ду ас ламаз бохуша, цунна кашах къилба а дина тӀеверзар ду пайхамаро аьлла долу неӀалт, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу меттехь цо аьлларг иза ду-кх. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна асхьабий, цунна доьзалуьй, цунна асхьабий, Делан гергарчу нехан лорах дуьйна схьа вай хьадаьхкичи, тӀаккха Делан гергарчу нахана царна зерате вахар-м суннат, эти-вети дара иза, тӀаккха муьлхха кешнашка вахча суннат хилар сецна а хилча, цигахь доӀа дар сецна а хилча, Делан гергарчу нахана герга а вахана суннат, доӀа дар суннат ма ду цигахь, доӀина Дала жоп луш меттигаш ма ю уьш, Делан къинхетам даиман тӀебуссуш меттигаш ма ю уьш, уьш дӀабоьхкина йолуш йолу меттигаш ялсаманин бошмаш ма ю уьш. ХӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха каш аьлла-кх цо, я ялсаманин бешах беш хир ю иза, я жоьжахатин оьрнах ор хир ду иза аьлла. Цундела, тӀаккха Делан гергара нах дӀабоьхкина йолуш йолу меттигаш ялсаманин бошмаш ма ю уьш, Делан малайкаш лаьтташ меттигаш ма ю уьш, Дала шен къинхетаме орца тӀедайш меттигаш ма ю уьш. Веза хила волчу Дала, тӀаккха оцу Делан гергарчу нехан уьш, церан хьурмат дан, уьш беза Дала ийман лойла вайна. ХӀунда вай пайхамаро аьлла дела, Ӏалайхиссалату вассалам, везан Дела, хьо везар ло ахь шена, хьайн дукха безаш берш безар ло ахь шена аьлла. Цундела вайна тӀаьхьа ду-кх Дела везар, элча везар, Ӏалайхи, цунна доьзалш, цунна асхьабаш, Делан гергара нах, эвлаяаш безар тӀаьхьа ду вайна. Веза хила волчу Дала тавфикъ лойла вайна, вай дуьне, эхарт Дала декъала дойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.